Mau'idatul Hasanah. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Maha Guru kita yang mulia Raden Kiai Haji Musleh Adnan. Beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Pelumpungen Wekasan. Kepadanya wa alaihi falyatafaddal masykurah wa ma'jurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, sadatina Alawiyyin, para habaib sè sanget abdhina amolja'aghi, kong-langkong Habib Muhsin Al-Baiti, wa yalihi Kiai Haji Raden Badruddin Mudassir, Kiai Mas Muhammad Najihul Khair, Kiai Ahmad Shalihuddin, Kiai Abdul Fattah, Kiai Haji Anwar Khaliq, Kiai Taifur Rahman, Kiai Agus Salim Hasan, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat tuan rumah Bapak Ruji Purwanto, sè kalerressan pagi satengnga sèyang arè mangkèn mabâdâ acara haul 1000 arè dâri almarhum Al-Fa'i bin Ahmad, sè malar moghâ sareng Allah èsapora'a sadhâjâ dhusana, èpasalamedhâ dâri sèksa kobhur, èpasalamedhâ dâri fitnah kobhur. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan arè mangkèn èkarsa sareng Allah, ètakdir sareng Allah kaangghuy bersama-sama ngèstowaghin kasokanèpon tuan rumah sakaluwarga dalam rangka mabâdâ parnyo'onan istighasah sè ampon èmaos tèbâ ghellâ' dâri pamaosan Suratul Fatihah sampè' tahlil bersama, jhughânan makalowar sadaqah, bân jhughân sakadâr bâdâ paèmodhân, malar moghâ ghânjhârânèpon èatorraghiyâ dâ' ka almarhum Al-Fa'i, malar moghâ beliau samangkèn èpasalamedhâ sareng Allah. Èjhâuwaghiyâ dâri sèksa kobhur, èjhâuwaghiyâ dâri fitnah kobhur. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Èmot ka urusan acara aghâ' arè mangkèn ka'dinto. Manfaatta palèng sakonè'en ka'dinto bâdâ tello'. Sèttong, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan para rabu ma'lè bâdâ sokkorra ka Allah èpadhâddhi manossa, sè ka'dimma manossa ka'dinto èpadhâddhi orèng molja, molaè ghi' ta' dhâddhi manossa sampè' lastarèna odi' bâdâ è alam dhunnya. Dan kaulâ sareng ajunan ampon ngaghâli. Mènabi hadir dâ' ka acara kamantan, pernikahan, ghâbây ca'èpon orèng Madhurâ. Ka'dhissa' para rabu sampè' marèpot orèng bânnya'. Ta' gung-tanggung biayana sampè' kadhâng 100 juta langkong. Ka'dhissa' bânnè ampon dhâddhi orèng, padahal ghi' aghâbâyâ orèng. Ampon marèpot orèng bânnya', ampon èmoljâ'aghi, èarghâi, marabu para habaib, marabu para masyayikh, marabu bhâlâ bân tatangghâ sè semma', bahkan jhughân sè jhâu hadir, semata-mata kèng nandhâ'aghin bahwa manossa ka'dinto orèng bhâghus. Kèra-kèra dâri sisi ponapa para rabu manossa ka'dinto bhâghus? Dâri sisi bentuk. Dhâbuna Allah neng dâlem Al-Qur'an èsebbhut kalabân istilah fi ahsani taqwim, è dâlem bentuk terbaik. Ca'èpon ahli tafsir, sè èkamaksod fi ahsani taqwim ka'dinto, mènabi makhluk salaènna manossa. Korang parèksa mènabi jin, korang parèksa mènabi malaèkat, karna ghulâ ghi' ta' toman tapangghi. Pokokna manossa sè bâdâ è bhumè ka'dinto para rabu, makhluk sè bâdâ è bhumè ka'dinto, semua aktivitasèpon è dâlem kabâdâ'ân arangka', kecuali è kabhuto manjheng. Mènabi manossa, bhunten, aktivitassa manjheng. Kecuali kèng abhuto, è kabhuto, buru arangka'. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn, ju'-toju' kèng polana è kabhuto tojun. Tapè è dâlem keseharian, semua aktivitas ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân manjheng. Aktivitas kadhi ka'dinto, ca'èpon ulama, itulah yang disebut dengan fi ahsani taqwim, bentuk terbaik. Ghân ka'dinto ampon luar biasa. Bahkan, manossa dâri sakèng moljâna èsebbhut bân Allah bâdâ kendaraan khusus. "Wa hamalnahum fil barri wal bahri." Bi' engko' èsadhiyâ'aghi alat transportasi bâdâ è dârât maupun è tasè'. Karowa. Ghi' buru rabu tamoy. Nètènè pickup. Ghuru asli dhin manossa. Jhâ' pas ngoca'an, "Ma' padâ bân sapè." Sapè ro ngampong. Ngampong dhin manossa. Mon aslina jhât dhin manossa. "Wa hamalnahum fil barri wal bahr." Parao, adhin manossa. Kèng mobil ngampong kadhâng ampon nompa' parao. Paham iki? Sampè' seluruh alat transportasi, bhâghus è dârât maupun sè bâdâ è bâng-abâng, itu ingin dipersembahkan kèng ngormadhâ manossa. Ghi' èsebbhut polè bân Allah, "Wa razaqnahum minat thayyibat." Èberri' rejekkè bân ko' manossa jârèya sè ghus-bhâghus. Mon sapè endâ' ka un-dâunan, manossa padâ endâ' ka un-dâunan. Kèng bhidhâna, mon sapè panèka kakan metta, tapè mon manossa ghi' èmessa'. Kalimatta neng dâlem Al-Qur'an èsebbhut halalan thayyiba, sala halal, pas ghi' bhâghus. Dhâddhi dhâ'ârân ka'ènto sè sèpa', sala halal, pas ghi' bhâghus. Makè halal mon ta' bhâghus, makè bhâghus mon ta' halal, jhâ' dhâ'âr. Èbèrri'âna conto, halal kèng ta' bhâghus. Bâdâ orèng andi' panyakèt darah tinggi, stadium 2. Ampon cè' tèngghina kèra-kèra tekanan darah sampè' 200. Bâdâ dhâ'ârân cè' nyaman bâdâ è adâ'ân. Ponapa? Atè, èso, otek, kabbhi bâdâ. Nyaman? Nyaman. Halal? Halal. Kèng jhâ' nya'-bânnya', pèrot, Pa'. Halal, kèng ta' bhâghus. Halal, kèng ta' thayyibah. Bâdâ kakanan thayyibah. Ho, thayyibah. Abâ'na ta' andi' darah tinggi, bâdâ satè, bâdâ èso, bâdâ otek, bâdâ atè. Kèng dhin orèng, jhâ' kakan. Anapa? Haram. "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Bân-sabbhân dhâghing sè tombu dâri bhârâng haram, maka apoy naraka yang lebih berhak untuk memakannya. Ngastètè. Ta' osa ghân haram, ghân syubhat bhâi ampon dhâddhi masalah. Pas ghi' adhâbu polè Allah. Nèka nè, hebatta manossa. "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Bân bi' engko' manossa jârèya èlebbiyaghin, èpaghântengan, èpamoljâ'ân katèmbhâng makhlok-makhlok sè molja. Contona malaèkat. Malaèkat nèka molja, molja. Ma' èpangghi jhâ' molja, sè palèng semma' ka Allah. Bân ta' andi' dhusa, abâ'na ka'dinto ta' andi' napso. Dhâddhi, mon malaèkat ka'dinto ta' toman alako dhusa, wajar. Anapa? Ta' andi' napso. Mon manossa alako dhusa, wajar. Anapa? Andi' napso. Dhâddhi, mon bâdâ manossa panèka ta' patè andi' dhusa, otabâ ta' andi' dhusa sakalè, ta' patè wajar. Ta' patè. Bâdâ orèng binè' lèbât è adâ'ân, pas raddhin, pas ngoca', "Engko' ta' terro sakalè ka orèng binè' makè raddhin." Ta' langkong, suntik kèng ta' patè sehat. Èngghi, kan? Iyâ, mon bâdâ orèng binè' raddhin, ngabâs, ngakonè jhâ' abâ' raddhin. Biyasa. Terro, biyasa. Jhâ' mata bârâs. Napso andi', bhender? Bhender, na? Iyâ, la dinah nang-tennang. La dhâ-padâ makè sè neggu' mik, la dhâ-padâ. Adhu, jhâ' kèyaè. Bah, bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Bâdâ orèng andi' mobil mapan, ghânteng, Alphard la. Alphard jhâlâr pat rowa. Tipe terbaik, panèng-onèng pas bâdâ mobil mapanan polè, pas ghi' terro polè. Biyasa, wajar. Nyamana la manossa. Kèng ta' langkong mara rabu, mon bâdâ orèng sè terro, mon bâdâ orèng sè andi' napso, tapè kowat nyengket napsona, nèka berarti manossa luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ bân rèng bhirâ-bârâ, bhirâ-bârâ ini. Padâ bân rèng bhirâ-bârâ. Bâdâ rèng arasanan polana bâdâ orèng ta' lebur sholat berjamaah. Wah, ma' bârâ', ma' ta' lebur sholat berjamaah. Jhâ' ghiri-ghiri, biyasa. Mon nyarè rèng ta' lebur sholat berjamaah, ta' osa nyarè neng bhirâ-bârâ, makè Mekka padâ bhâi. Èsaghu pas bhâjheng kabbhi, dhi. Padâ, padâ bâdâ sè ta' ajamaah kèya. Padâ, padâ jhâ' nyamana la manossa ta' èngghi. Kèng mon bâdâ manossa, orèng bhirâ-bârâ, ka'dinto ternyata pas lebur asholat berjamaah, èjâgâ lèma bâktona, ghânèka berarti bânnè manossa biyasa, berarti manossa luar biasa. Padâ bân sanèka, nah. Mon bâdâ orèng binè' cerrè', ya biyasa. Karna jhât rèng binè' kabbhi cerrè'. Congo' mon mellè-mellè, ta' rèng nabâr malolo. Ghân bârâmpa jilbab? To 50, 70 rayu, kowa. Aro mon ta' èbâghi, ghâ manyèngghâ, Pa'. Arapa polana? Marèn èolok, kowa. Arè pènter rèng binè'. Kèng mon bâdâ rèng binè' ka'dinto pas ternyata lambâ', berarti manossa luar biasa. Mon rèng lakè' lambâ', biyasa. Karna rèng lakè' mon neggu' pèssè mangkèn, la mo-temmo. Èpatadâ', èpatadâ'. Sè lagghu' la ta' èpèkkèr lagghu', arè rèng lakè'. Mangkana rèng lakè' mon lè-mellè ta' toman nabâr, kecuali bhârâng rajâ. Mobil, buru nabâr. Sapè, buru nabâr. Mon rèng lakè'. Kèng mon bâdâ rèng lakè' cerrè', berarti jârèya ta' ghenna. Hah? Èbèrri'na conto polè, molaè jelas. Molaè kangartè. Mon bâdâ rèng binè', lebur abhânta, rammè, enga' dhi dâjâna nè. Kan kalason molaè ghellâ'. Enga' dhi dâjâna nè, kan cè' rammèna nèka. Oh, biyasa. Lakar rèng binè' jhât ècèpta bân Allah bânnya' bhânta. Kèng mon bâdâ rèng binè' ta' patè abhânta, ghuru pas ngoca', "Ma' buru ennè ko." Berarti korang binè'. Bâdâ rèng lakè' ta' patè abhânta, biyasa, kan èsep. Orèng lakè' mon ngèdingngaghi pangajiân, arapa ma' èsep? Aroko'. Jhât rèng lakè' nè ta' patè bânnya' abhânta. Kèng mon rèng lakè' bânnya' ghâllu abhânta, pas èkoca' colo' binè'. Jelas? Allahumma sholli ala Muhammad. Mon bâdâ na'-kana' dhât-ngodâdhân ampo alako dhusa, biyasa. Nyamana dhât-ngodâdhân. Mon dhât-ngodâdhân nèka, Ma', jhâ' èpon nèng è dâlem hadis, "Asy-syabab syu'batun minal junun." Dhât-ngodâdhân nèka andi' cabang sifat bâk la-ghilâ'ân. Dhâddhi mon na'-kana' ngodâ, pajhât la-ghilâ'ân. Nèng Al-Jami'us Shaghir, makè engko' ta' la padâ, marè ngodâ kèya, marè la-ghilâ'ân. Kèng ghilâ'ân na'-kana' mangkèn bân lambâ' laèn. Anapa? Lingkungna bhidhâ. Mon lambâ' mellèra ta' patè, palèng ghun matoron nyèyora orèng. Jhâmbhu thèng-ghâthèng èpatoron mon tara ghun-tèngghun. Nèka lambâ'. Anapa? Iyâ jhâ' dâ' HP, in-maènna lèker. Tana èkemmè'è pas èghâbây jhân-jhâjhânan. Lambâ'. Samangkèn, in-maènna na'-kana' HP. HP nèka smartphone, telpon pintar. Èsoro nyarè napa'a bhâi, endâ'. Èsoro nyarè Qur'an, pèlak. Èsoro nyarè hadis, pèlak. Èsoro nyarè Gisel, iyâ pèlak. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè nyèyor sè èpatoron bân na'-kana' mon mangkènan, paraban èpatoron. Nèka bân na'-kana' mangkèn. Bhender, ghi? Jelas, pon? Ah, ghulâ. Sia. Ma' noro' ngèdingngaghi kèya bân, Bu'. Ma' buru'na nom-tom. Yo ngajhi, yâ. Iyâ, kor jhâ' noro' abhânta, yâ, engko' sè abhânta. Mon bâdâ tisu, mènta tisu, Pak. Pola bâdâ. Ojhâng, Pak, peddhes ghi' buru. Yâ, kok ghi' bârâmpa rot-serot, wah, yolok. Aduh, lari. Pon. Lanjut lagi. Nah, malaèkat nèka mon kadhung bhâghus, maaf, manossa nèka mon kadhung bhâghus, pabhâghusân bân malaèkat. Buktèna napa? Nabi Muhammad è bâktona Isra Mi'raj, ka'dinto èpatapangghi bân Allah. Nalèkana èpatapangghi bân Allah, Malaèkat Jibril pas adhâbu, "Ta' langkong, Nabi, ajunan sè maju, abdhina mondhurè." A'la sama'i sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. È bâktona bâdâ è attas langngè' sè palèng ghi-tèngghiyân, Nabi Muhammad ongghâ, ongghâ, ongghâ. Malaèkat Jibril pas adhâbu, "Jibrilu qala lahu taqaddam." Pas adhâbu Malaèkat Jibril dâ' ka Nabi Muhammad, "Ngèrèng Nabi, ajunan sè maju." Nabi Muhammad pas adhâbu, "Wa hal yatrukul khalilu khalilahu?" Masa' kanca paadina kancana, ma' ghulâ paèdina'a kadhibi', èkowa. Malaèkat Jibril pas adhâbu, "Ta' langkong, Nabi Muhammad. Bânnè abdhina kèng tèghâ ka ajunan, kèng abdhina ta' mampu mon noro'. Ma' masemma' sareng ka'dinto, abdhina katonon dhâggi'. Tèghâl ngèrèng ajunan sè maju." Ternyata, para rabu, dhâri hebatta. È bâktona ngadhep ka Allah, sandhâlla Nabi Muhammad nèka noro' ngadhep. Padahal Nabi Musa nalèkana ngadhep ka Allah è Bukit Tursina, ka'dinto ternyata sandhâlla pakon bukka' sareng Allah. "Fakhla' na'laik." Bukka' sandhâlla kakè jârèya, Muhammad. "Musa, bukka' sandhâlla." Jhâ' lang-mancangkolang. Èbukka'. Kan mangkana sampèyan mon ngadhep ka kèyaè, acabis ka kèyaè, dhâng-kadhâng ghi' jhâu sandhâlla la èbukka'. Ghuru nèro Nabi Musa, ghuru. Nèro Nabi Musa. Èbukka' sandhâlla, èpakon bukka'. Tapè ternyata Nabi Muhammad nalèkana ngadhep ka Allah, sandhâlla ta' èpakon bukka'. Noro' bân sandhâlla. Lha ghânèka teppa' ka sandhâl sè pèlak nyarè kanca. Iyâ, jhâ' sandhâlla Musleh. Aro bâdâ è bâbâ ta' bângal ongghâ ka attas, jhâ'. Arapa? Sala nyarè kanca. Sala nyarè kanca, ghuru bâdâ è bâbâ, ghuru. È bâktona ka'dinto ulama pas adhâbu, berarti mon dâ' iyâ, sandhâlla Nabi Muhammad rèya moljâ'ân bân Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril ta' bângal sè ngadhebbhâ, ta' mampu sè ngadhebbhâ Allah secara langsung, tapè ternyata sandhâlla Nabi Muhammad ta' noro' ngadhep dâ' ka Allah. La. Berarti sampèyan palak-pèlak nyarè kanca, terutama ghi' bâdâ neng è dhunnya, pabânnya' nyarè kanca ghus-bhâghus, ghu'-lagghu' ma'lè padâ nolongè è ajunanna Allah. Mangkana ghulâ mènta tolong ka sampèyan, ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ jhâ' dur-nyolodur. Sambi lè-tolè, ghulâ tako' ta' tanoro'. Dhâggi' bahwa magawat, kadâ' makè. Sempat bi' ghulâ sampèyan. Ghulâ lè parèpot soro apidato, bâgi ta' enga' ka ghulâ sampèyan. Dhâddhi ghu'-lagghu' sambi tolè, tako' ghulâ cècèr, mala pas ngoca' sampèyan. Torè makè, ma' pojhur sampèyan temmo ghulâ. Torè noro', jhâ' anu ta' maso' sampèyan. Sanèka. Ghulâ noro', ah. Sapanèka jhughân ghulâ, mon ghulâ maso', ternyata sampèyan ta' maso', sarèya bi' ghulâ. Rèng nyabungan, nyabungan. Ah, sarèya bi' ghulâ. Yâ, kèng rè mon padâ maso', Lè'. Mon padâ ta' maso', dinah jârè sarèya. La padâ jâ-kajâ bhâi, la. Dinikmati masing-masing, kan berarti padâ ta' pendos, sorry, la. Kèng insyaallah, insyaallah maso', insyaallah. Termasuk, Pak. Amin. Pon. La, dhâri moljâna manossa, mangkèn panèka, almarhum Al-Pa'i ampon 1000 arè, berarti la 3 taon la sèdhâ. Ya, mangkèn ghi' èparloè nèng, ya Allah. Kajâ' bu-ibu dâteng kabbhi. Alhamdulillah, cè' sregebbhâ. Cè' ghâtèna, Habib rabu, Kèyaè rabu, ambiyân rabu, alhamdulillah, padahal la 1000 arè, dâ. Arè mon manossa. Padahal la tadâ', nè. Nèka ghun ommaddhâ, Laèn nabina, mon nabina sara'an polè. Ta' pernah sèdhâ terros sadhâjâ. Bâdâ rèng bârâ'-bârâ', bâh, ngaholna Kanjeng Nabi. Ta' kèra bângal, yâ. Sè bâdâ napa? Maulid. Lahèr malolo, bâh, bilâ sè sèdhâ? Coba lahèr malolo. Bulân Molod lahèr. Bulân Rasol lahèr. Mangkèn nèka bulân Madin Awal ghi' bânnya' sè amolod, berarti lahèr polè. Bânnè pas sèdhâ, bâh, bilâ sè rajâ'â? Sampè' omorra Nabi Muhammad ka'dinto ghâbây sompa, "La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun." Demi omorra bâ'na Muhammad, ongghuna kaumma Nabi Lut jârèya mabu' terhadap kesesatannya. Bâdâ tello', Ma'. Cora' nèser ka sè budi. Adhângnga, ta' ngataowè sakalè. Aro ko' manjeng, Ma'? Yâ. Si, paddhâng la, Pa'. Nèser, Ma', èkowa, Pa'. Lè'èrra èkantan jâ' nèser. Nèka, pon. Padahal mon orèng ngajhi mon ta' paddhâng ka kèyaèna korang kobâsa, ta' ghi, Pa'? Iyâ, iyâ, yu, iyâ, yu, mara, yu. Iyâ, engko', yu. Lebur. Alhamdulillah. Iyâ, jhâ' rèng-kèng bânnè èbhidhâ'aghi, iyâ nèka. Kèng kennengnga ta' kabuwâ. Nèka jhâ' sakèng kabuwâ, nèng ka'dinto kabbhi nèka, ta' ghi? Iyâ, jhâ' ta' kabuwâ, iyâ, jhâ' ta' kabuwâ, arowa loros bân pangghungnga. Adâ' ladhângan. Pon, ghulâ matora. Bâdâ tello' ayat è dâlem Al-Qur'an, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tello' jumlana. Torè bâca'a. "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tong. Ayat sè duwâ'. "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Ayat sè tello', "Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Jhâ' paorak, jhâ' sakèng ta' orak, kok ta' cè' nyaman, dâ' iyâ. Iyâ, Buk, dâ' enna', Buk, dâ' iyâ, di depan. Soro, iyâ, soro jhâ' rèng-nyarèng. Iyâ, iyâ, kembali lagi. Jhâ' paorak. Marè, Lè', marè, Lè', ngakan. Dâ' iyâ, arapa? Marè, Lè', sè ngakan, ta' la nyaman. Iyâ, iyâ, yu. Kembali. Bâdâ tello' ayat sè kaulâ maca ghi' buru, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Ka'dinto sabbhân-sabbhân orèng sè, sabbhân-sabbhân makhluk sè andi' nyabâ bhâkal arassana matè. Pa', Bu', ka'dinto jâèpon sè bhâkal arassana matè, sè bâdâ masa aktifnya nèka tello' makhluk. Sèra'an? Manossa. Duwâ', jin. Tello', malaèkat. Mon embi', sapè, ajâm rowa adâ' masa aktif, Pa'. Apa can rèng aparlo? Èkaparlo, èbelli. Èkaparlo, èbelli. Napa can embi'ân, rowa? Kèng mon tello' nèka, bâdâ masa aktif, Pa'. Manossa, omorra antara omor ka-60, 70, omorra ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Kèng bi' ghulâ èdu'aaghi sampèyan sè hadir, dhâr talambessa dhâri 70. Amin. Iyâ, kèng jhâ' andi' amin ghulâ padâ tambâna rèya. Kèng makè 70 ka attas, dhâr sehatta. Dhâr ta' ngalolèya. La, mon kèran pas kontang-matang è attas katèdungan, mayu mangkat bhâi. Akemmè katèdungan, nakanè hajhât è katèdungan. Èngghi mon ana'na sabbhâr, mon ta' sabbhâr. Ana' sabbhâr, manto nyam-ngaranyam. Bhender, bhender. Aduh, jhâ' la rèng mangkèn. Ghulâ onèng èdhâtengngè orèng mènta aèng barokah. Ghi' cè' lagghuna. Tapè sabâ mator, nyam. Ponapa? Terro nyo'ona du'a barokah, kowa. Napa, kowa? Adu'aaghi embu', jân. Anapa? Embu' ngakan malolo. Ya Allah. Enten ghulâ ta' ongghuwân nèka, ta' co-koco ghulâ. Embu' ngakan malolo. Dhâddhi soro duwâi dhâr ta' nya'-bânnya' ngakan. Anapa? Ngalolè. Dhâddhi can butèr ghi' cekka', pas ngoca', "Engko' ghi' ta' èberri' ngakan sakalè molè ghellâ'." La jârèya embu'na èduwâi. Ètarèma bân ghulâ, ètarèma ghi' ta' èduwâi. Maso' ghulâ ka dâlem roma, pas dung-tèdungan ghulâ. Binè'-binè' ètegghur, "Bâ, matè'è duwâi." "Jhâ', tako' nolaè," can. "Bâ, anapa ma' nolana?" "Abâ' rèya embu'en soro du'aaghi dhâr ta' nya'-bânnya' ngakan. Arè mon pas mandhi, pas engko' bân bâ'na pas ngalolè, pas èbâdâi ghighiyâ bân ana', musibah ghulâ kor," can. "Èngghi, èngghi pon, èngghi pon." Tè duwâi bân ghulâ, dâpa' kalowar sap-makessap ghulâ. Nèka ènommaghi kopi ghulâ. Èngghi, Kèyaè, pas bherri'na pèssè ka ghulâ. Tandhâ ghulâ. Jhâ' ghulâ ta' aduwâ. Ma' nyarè lako, pas ghun nolaè pèra' ghun pèssè 100 nolana. Èngghi. Nah, jhâ' ta' ollèna lako, pas èberri'na kana. Mon rè ta' rèng dâlâ ojhâng sapidato. Dhâddhi yâ makè èberri', yâ kala, wala-wala. Nah, iyâ. Mon sola cè' jhâuna, ghulâ sè mangkat kol 7 ghellâ', bânnè kèng lambat. Haram kol 7 ghellâ'. 2 jhâm satengnga ghulâ. Èngghi, jhâ' rèng sella, paghi' jhâlân, alhamdulillah. Jhâlân tol. Tol ngantol. Bânnè kanto, èkoso. Pon. Terros, ghi? Dhâr sehat kabbhi nèka? Dhâr ta' ngalolèya? Èberri'na du'a bân ghulâ. Du'ana Syekhona Kholil, endâ', Mbah? Nèka can mon èbâca ta' ngalolè, kok. È kamma nèka? È kètabbhâ Syekhona Kholil, Rotib Syekhona Kholil nyamana. Ghulâ maca nèng è kètab nèka, bâdâ bâcaan, nèka mon èbâca tello kalè, ghu-lagghu, tello kalè, rè-sorè, insyaallah ta' kèra ngalolè, Mbah. Amin. Yâ, mon polana tadâ' sorè paghina ghânèka, nèng Rotib Syekhona, kèng ècongngo' bân ghulâ nèng è kètab laènna bâdâ keterangan sanèka. Mon èbâca panèka ca'èpon èpasalamet dâri sossa, wa mutti'a bi aqlihi hatta yamut. Ca'èpon akalla kennèng ngangghuy sampè' matè. Napa? Nèka. La ilaha illallah qabla kulli syai'. La ilaha illallah ba'da kulli syai'. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'. Ayo, syuting, syuting. Jhâ' ta' kèra apal, jhâ'. Barang apal, Mbah. Ten mon apal kèng cerdas ghâllu. Yolangna polè bi' ghulâ, pas sampè' tello kalè. Hi? La ilaha illallah qabla kulli syai'. La ilaha illallah ba'da kulli syai'. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'. Korang sèttong. La ilaha illallah qabla kulli syai'. La ilaha illallah ba'da kulli syai'. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'. Pon, apal èngghi ta' apal èngghi? Kok mon pas dâlem apal rè bilâ sè marèya? Èngghi, pon, lanjut. Nomor dua, ejjin. Ejjin nèka lanjhângan omorra aratosan taon nèka. Sè nomer tello', malaèkat. Jhâ' ta' sèdhâ, jhâ'. Mo-temmo ghu'-lagghu'. Mon sèdhâ, kobhurraghi kamma. Èkobhurraghi kamma. Jhâ' omor jhâng-lanjhâng. Ayo. Kaulâ andi' kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Lambâ' Nabbhi Muhammad pernah marèksanè omorra Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril tanya'aghi omorra. Ta' onèng. "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa ajunan Malaèkat Jibril? Dhâbuna Nabbhi Muhammad. "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng jhâ' omor saponapa ya Rasul, èko. "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan." Kèng abdhina pernah kataowè bintang talèbât tèra' kalowar ka'dinto, buru kalowar bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Dhâddhi Malaèkat Jibril ngataowè bintang Kalowar 70.000 taon kalowar sakalèyan, bâktona ka'dinto ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Berarti 70.000 kalè 70.000, Malaèkat Jibril ampon bâktona ka'dinto omor 4 milyar 900. Hah? Dâ' remma rè. Jâ' la dinah jhâ' pèkkèr, jhâ'. Towa ghâllu la. 4 milyar 900. Mon sèdhâ èkobhurraghi ka'emma, jhâ' lèmbâng nè, lèmbângnga. Dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, bân-sabbhân lèmbângnga nèka Malaèkat Jibril nèka, mon ètopowaghi ka bhumè sèttong bhâi, atotop kabbhi, jhâ'. È dimma nemmowa? Pernah Nabi Muhammad bâktona Isra Mi'raj, tapangghi bân malaèkat, tanangnga 1000, ghârighi'na bân-sabbhân tanang 1000. Berarti andi' ghârighi' 1 juta. Mara, èkobhurraghi dimma mon sèdhâ? Bâdâ polè, arang. Bâdâ polè. Malaèkat Azrail panèka, bânnè Israfil, Azrail, sè tokang nyabut nyabâ, nèka nè'-kènè', yâ. Anapa ma' kènè'? Kessèt. Kan lekkas mamatè orèng. Cret, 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 matè. Cret, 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 matè. Kèng makè nè'-kènè', yâ, èdingngaghi. Makè nè'-kènè', malaèkat pencabut nyabâ nèka, jhâ' sakèng aèng tasè' sè bâdâ è bhumè, èsèlèn ka sèrana malaèkat panèka, ghi' kabuwâ', yâ. Bânnè nè'-kènè'. Bângèt apa ta' iyâ? Ko' ma' kasambu'. Allah, mangkana Allahu Akbar ongghu. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Makhluk bânnya' nèka para rabu. Ya Allah. Lah, marèn nèka. Mosèm-mosèm rèng nopè trompet, malem Jum'at dâteng, la maca sholawat bhâi. Jhâ' nopè trompet taon baru. Oh, ambu, jhâ' long-tolongè malaèkat Israfil. Tako' trompetta malaèkat, tako' wah ghâliyâ, wah ètopè, lobâr rèya dhâggi'. Ambu, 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 tèdung è roma bhâi malem Jum'at. A-lockdown, lockdown. Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown jhâ' kalowaran sakalè, lockdoor kancèng labângnga, smackdown alun-bulun. Insyaallah positif, Pak. Bânnè positif corona, iyâ, dâ' iyâ rowa. Heeh, langsung. Yâ, arapa jhâ' la marè majâr mas kabin. Tanggi, popong ghi' odi', tanggi, Pak, ghi. Heeh. San la towa yâ la padâ rèpot, ta' taseddhing sakalè. Mon rèng towa nèka bânnè mawaddah, Pak, rahmah. Mon mawaddah nèka kaangghuy dât-ngodâdhân, bergairah. Om, ro'om, ro'om, bergairah polè. Ro'om, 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 bergairah polè. Mon rahmah nèka bânnè om, ro'om, pon. Balsem. Nya'. Papong cap kapak. Nya' potè. Nya' potè. Sè lakè' tèdung è kobhung, sè binè' tèdung è kamar. Pas can sè binè', "Bilâ sè maso', ayo, wah." Ternyata malem Jum'at manis pas sè lakè' to'-bâto'an. Ghâjâ' bhunga sè binè'. Ma' cora' jân semma' bâto'è ko'. Yah! Sanna maso' ka kamar, pas èbukka' kalambhina sè lakè', la jân bhunga, pas napang sè lakè', la jân bhunga, pas atolè sè lakè' ka sè binè', "Kerrèkaghi, Lè'," ko'. La balsem polè. Iyâ la biyasa nyamana la seppo, ta' ènggi, Ka', ènggi. Mangkana ghulâ, Ka', ta' langkong saporana ghellâ' non. Ghulâ palèng ta' parcajâ mon bâdâ orèng ngoca' sanèka ghâghâmbung. Omor sanapa sampèyan, Nom? Yâ, mon ka attas 70, yâ. Mon dâ' enna'na 17. Dâ, ta' bisa, jâ. Ambu, ambu, ambu. Ngomong, ta' bisa. Èjâmoè ghun ngen-pelengngen, nè. Ta' bisa. Molaè seppo, seppo. Ta' kèra mèkkèr ghânèka, pon. Mèkkèr kompoy. Mangka nèka berkat nèka napa ma' ta' èdhâ'âr? Enga' ka kompoy jârèya. Bâgi binè'an mon èberri' berkat, enga' ka kompoy. Ta' iyâ, Bu? Iyâ, rowa. Sayang lakar mon nembâ ka kompoy. Dâri sayang, kan bânnya' èpatoro'è kompoy. Anan mangkat ka Malaysia. Kompoy èpatoro'. Bâdâ? Iyâ, bânnè, bâdâ bânnya' para' kabbhi, yâ. Ènggi napa bhunten? Alhamdulillah. Ollè 7 taon anan pas ngoca' molèya dâri Malaysia. Wuh, kajâ' poko' pan bân embun. Adhu, ringgit rè, ko. Ringgit rè. Bânnya' rè, ko. Ya Allah, pas èkonè'è ka Juanda, sanè konè'è, la temmo nonton ana' polè. Pas ngoca' embun èpatoro' polè. Èpatoro' polè. Adhu, san la abâli, ta' rèng èpatoro' polè. Adhu, ya Allah, pas embun pas ngoca', "Terrossaghi, yâ, Na', dâ' iyâ, Na', iyâ." Aproduk malolo dâ' iyâ, san dhâddhi terraghi polè dâ' iyâ. Kèng dinah, Bu, jhâ' ghel-peggel mon èpatoro'è kompoy, bânnya' manfaatta. Sampèyan bisa ngaterraghi kompoy ka sakola'an. Pas bhândhâ noro' ngapallaghi doa sebelum makan. Asal ta' tao, jâ'. Pas noro' adu'a, "Allahumma barik lana," èko siap. Nah, ghâ' kompoy ngakan, pas ngoca', "Jâ' pas nganga." Baca ghâllu du'ana kowa. Èbaca bân kompoyya, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Emban jâ' ta' tao maca'an, kaloppaè la pas akaèl, bah. Ètegghur bân kompoyya. Ma' ta' maca mon bân, Bah, ma' ghun engko' soro maca arowa du'ana na'-kana' TK. Engko' la towa, èko. Di-budina kompoy pas adhângnga ka attas, "Ya Allah, bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a." Pakè jhâjhân, ya, Bu, ya, Bu. Ta' èkakan aja. Bâdâ, ya, Bu. Aya, baca. Man-nyamanna Rudi, rè. Sabâ' polè. Negghu' jhâjhân polè. Mon rè man, iyâ, ongghuwân. Ya, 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 jawab, ya, jawab binè'an. Iyâ, ongghu, Pak. Arè, kowe sagu ta' tao, ngara. Wali ghulâ, Bu. Wali murid. Tegghu' polè, mon rè man-nyamanna selfie, kowa kakan. Adâ' tè kakan. Pas tatemmo bân tettel. Pas ngoca', "Mon rè dâ' sendâ', wa." Pas èkakan, emban ghighina la pasangan kabbhi. Adâ' sanè kaèl ngalto ka kana'. Ngalto ka kacèr. Cermet-cermet, gluno bungkol, Pak. Arapa? Demi kompoy. Mangkana mon dhâddhi rèng towa ta' marè, jhâ' ngoca'an marè. Andi' ana' tello' polana marè akabin kabbhi, pas ngoca', "Marè la," jhâ' ngoca' marè, bhâkal andi' ana' anyar polè. Sapa? Kompoy. Rèng towa la ngalaè malolo. Andi' roma kamar nèng tello', ana'na la akabin kabbhi. Pas binèna ngoca', "Rè tèdungnga dimma rè la, Ka'?" "Ya' la èssè manto kabbhi." "Tennang, parsadhiyâ'ân ghi' karè sèttong." "È dimma, Ka'?" "Dâpor." Tèdung è dâpor, pas ngèrsèt è dâpor. Sala tèdung è dâpor, pas sè binè' ngoca', "Cellep, ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sè lakè' pas ngoca', "Sokkorè, Lè', dinah makè cellep. Rèng soghi rè sè terro cellep amellè AC. Engko' bân-bân, alhamdulillah, gratis, dâlla ka mèghil." Nèka ca'èpon istilah ghulâ, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Ah, sè bâdâ sokkorè, sè tadâ' jhâ' kèr-pèkkèr. Hei, panyakèt nèka, Ma', 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri pèkkèran. Enga' lakèna empèyan, ghuru, Bu', andi' darah tinggi. Pas ngaghâ' ngakan satè, ghi' ta' èkaèl bân empèyan pètakerjhât. Sènga' komat. Ghuru, satèna ghi' ta' èkaèl, dhârâna la ongghâ kadâ', ru. Arapa? Takerjhât. Ta' ènggi, Pa'? Ènggi. Bâdâ rèng wali lambâ' tao abhânta bân panyakèt. Iyâ, arè mon rèng wali. Bâdâ panyakèt, tatemmo bân panyakèt taon. Mala sèyang. Tèlo, sakejjhâ' aghi'. Ta' arapa yâ sakejjhâ' aghi', ghi? Iyâ. Bâdâ orèng wali tatemmo bân panyakèt to'on. Can rèng Madhurâ apa? Taon. Mangolok salam. Dâmma kakè on, nèko. Yâ, antara dâna, yâ. È dimma? Dhisa dinna', yâ. Apa dâmma? Bâdâ pakonan dâri Allah polana lebur ma'siyat, bi' engko' èsoro serrang ka engko'. Bârâmpa orèng sè ècapo' jârèya on? 500. Iyâ la ka samangkat. Ollè 3 bulân èra-toraè, ternyata sè matè bânnè 500, rèng 1000. Pajhân kèyaè ghânèka. Ma' lècèk taon rè. Lu' dhâr tatemmo polè panglowa bân koy. Sala tatemmo panglowa. Ma' ngoca' nèng 500 kakè on. Bârâmpa? Ma' sè matè 1000. Di-budina taon pas ngoca', "Engko' mon èpakon nyerrang orèng 500, pas ternyata bi' engko' sè èserrang 600, ta' mandhi jâ' mon tadâ' èdhi dâri Allah. Bi' kabbhi rè, èdhi dâri Allah. Bâh, ma' sè matè ro orèng 1000 on. Can sè èserrang 500, bâh, jâ' bân ta' tao. Pas nyangka jhubâ' ka engko' bân. Sè èserrang bân engko' rè 500, dhâddhi ro matè 500. Sè 500 ro bânnè èserrang engko', aro kèng tako' ka engko'." Dhâddhi orèng nèka jhâ' ko'-tako' ra sè ghâllu, tè matè di bulân tako'. Arèya rèng Madhurâ, è dimma bâdâ sè amaskeran, jhâ' tadâ'? Ada. Ah, ada sè amaskeran. Bâdâ amaskeran, dhâng-kadhâng pagghun sabâ' è lè'èrra. È dimma ma' bâdâ corona maso' ka lè'èr? Arapa ma' salamet rèng Madhurâ? Arapa? Ta' parcajâ sakalè, jhâ' bâdâ apa. Bhender, bhender. Empèyan ta' parcajâ sakalè, kana morona rè ta' parcajâ sakalè. Jhâ' la rèng Madhurâ dilawan. Rèng Madhurâ rè, jhâ' la rèng Madhurâ. Mon bâdâ tolèsan nèka, "Dilarang kencing di sini." Ngersèt, loh. Lo jhâ' la rèng Madhurâ. Ètanya'aghi, "Loh, loh, loh, ndak boleh kencing di situ." "Loh, tulisannya kan dilarang kencing di sini. Saya di sana." Èlabâna rèng Madhurâ. Ta' bisa. Madhurâ dilawan. È Mekkasân, èambâ', Pak, bân Satpol PP bân polisi. Mon ta' ngangghuy masker, èdinda duwâ' 50.000. Èsabâ' è lè'èr bân orèng. Sanè èambâ' bân polisi. "Kok ndak bawa masker?" "Arèya apa, Pak?" "Bânnè dâ' iyâ carana ngangghuy dâ' iyâ, ta' ghun karè makata sè." Madhurâ dilawan. Dhât Madhurâ nèka can, Ma', ini lagi. Madhurâ nèka can bâdâ du'ana para wali. Syekhona Kholil nèka lambâ' ca'èpon du'ana nèka tello' mim. Mekkah, Madinah, Madhurâ. Mekkah, Madinah, Madhurâ. Sanèka. Kaulâ mèreng kabhâr dâri Mas Abdul Adzim Khalili, Kepang. Èngghi. Sèngghâ ca'èpon bâdâ tello' kennengngan, rammè polè la. Oh, molèya ngara. Sarkoju. Aduh, ya Allah. Nyarè tas sè èlang ngara. Alhamdulillah. Ngèrèng, yu. Ngèrèng. Oke. Selamat, selamat, selamat. Oke. Oke. Ètemmo tas, yu. Cè' rammè. Haram pelengngen. Torè, Pak, sampèyan ka attas ngèdingngaghi. Wuh, rammè, Pak. Maghi apidato posang, bânnya' lu iklan nèka. Bâdâ tello' tempat can èjamin can bân Allah èpasalametta. Napa? Nèka nè. Al-Makkatul Mukarramah. Wal Madinatul Munawwarah. Sè nomer tello', ca'èpon, wal Manduratul Mubarakah. Ya. Mekah yang dimuliakan, Madinah yang disinari oleh Allah, Madura yang diberkahi oleh Allah. Amin. Ya, ini, ini. Ya, ma' ta' lem-molè, ya. Ayo, ayo, toju' ghâllu, ayo, toju', toju' ghâllu. Ngèrèng lèngghi dhimèn. Oke. Lèngghi dhimèn, tinggi, oke, oke. Ya Allah. Lèngghi. Nah. Alhamdulillah. Padâ bârâssa nèngghi. Alhamdulillah. Terros sehat. Nèngghi. Pon, sakejjhâ' ghulâ ghi' abhânta'a. Sampèyan marèna abhânta, ghi. Ghi. Aduh. Ango' ngajhâr tika, ro kan. Pon, sanèka. Nèka. È tempat laèn bâdâ musibah, Madhurâ ta' jhâpo', jâ. Dhâghâng jhuko'. È Pandeglang bâdâ tsunami, èngghi. È Bhirâ-bârâ adâ', adâ' tsunami. Bâdâ ghuring tempe. Kan jhât binèna nyama tsunami. È laènna è Bogor bâdâ angèn puting beliung. È Bhirâ-bârâ puting beliung buru. Jhâ' èorak, Pa'. Èghântè'è nyaman bân rèng Bhirâ-bârâ. La pola taon. La pola taon. Wuh. Kata apa palan taon, yâ, can? La pola taon, la pola buru kabbhi, buru kabbhi. Adâ' buru, Pa'. Duh, arèya, rèng Madhurâ, jhâ' andi' duwâna, la pola taon. Arèya, jhâ' rèng Madhurâ, parcajâ ongghu. Madhurâ, arèya polè, para parcajâ. Ghulâ lebur rèng Madhurâ panèka. Bân polè Madhurâ nèka diberkahi bânnè kèng polana napa? Lebur mabâdâ pangajiyân, lebur mabâdâ parnyo'onan, lebur mabâdâ sadhâka. Bhender ghi? È ka'emma sè segghut pangajiyân mon bânnè Madhurâ. Mon ètorotna Madhurâ nè tokang pidato ta' èstirahat sakalè, Pa'. Pola mè' ghu-lagghuna. Bo ta' bisa, yâ pola mè' jam kaduwâna, dè. Pola arè mon ètorot makè pètto' sarè èssè. Mon ètoronè Madhurâ. Abâjâ kabbhi bâdâ sè salamet bân rèng Madhurâ. Torè, mon haolan, apa haolè? Biyasa la. È Jhâbâ bâdâ. Isra Mi'raj, è Jhâbâ bâdâ. Molodhân, è Jhâbâ bâdâ. Walimah, è Jhâbâ bâdâ. Madhurâ, yâ, èdingngaghi, rè. È dimma bâdâ pangajiyân kadhâng nèka? Napa? Ghulâ du kalè pon nyonjhâng. Salameddhân polana ngebbhur aèng kalowar. È dimma ko' sè nemmo hadis ebburan, yâ? Adâ' posang makè sè ngessè'na pidato, polana judulla nyalameddhi ebburan. Mara. Soro nemmo. Ta' kèra nemmo. Dimma? Ta' kèra nemmo, yâ. Budhu. Can rèng Jhâbâ, angèl, angèl. Angèl mon è Jhâbâ. Dhu jhâ' ngebbhur aèng ghulâ haram takerjhân, ma. Napa, Ma? Ta' langkong ka'dinto. Ponapa? Bâdâ pangajiyân. Bilâ? Sabisana, ko'. Boh, ma' sabisana? Èngghi jhâ' ghun acara. Acara napa? Ngebbhur sukses iku. Adhu, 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 adhu. Torè naobâ budina ghânèka dhâggi' judul bânnè ngebbhur can ghulâ. Ghulâ la nemmo bahan. È ka'emma ghulâ sè nemmo hadisan ngebbhur nèka can ghulâ. Iyâ kan mon kèyaè ta' la pagghun nemmo kèyaè kowa. Dhâri lebur sadhâjâ, molodhân ta' ètemmo tangghâllâ, mara. Berkat molodhân, wuh, jâ-rajâ mon Madhurâ. Jhâ' bânnè ngangghuy aèng biyasa, ngangghuy galon berkatta. Lu jhâ' aèng galon èberkattaghi. Adhu, lo kol-pèkol dhu iyâ molèn. Arè para' pèlakka ghellur, can ghulâ. Bâdâ ngangghuy bherrâs sasak èbâng. Bâdâ è dhâjâna compo' panèka, berkatta ngangghuy napa? Soblhughân. Dhâddhi kèyaè, adhu, tèng-tèng-tèng soblhughân dhâddhi. Kèng can nyaè, wuh, atana lagghu rè, wah. Ya Allah, ma' jâ-rajâ dâ' iyâ can ghulâ. Ghulâ nèka ngessè'è pangajiyân pagghun molodhân, dhâggi' ghi' molodhân. Sampè' mandhi lahèr ghulâ ghi' molodhân. Ghulâ lagghu' malem nèka ka Karaksan, molodhân ghi' molodhân. Adâ'. Pas bilâ sè sèdhâ? Nabi Muhammad, jhâ' molod-molod, lo. Ècapo' rèng Madhurâ, rè. Iyâ, la bâdâ polè pangajiyân. Ta' molè, bokon, wuh, ghâjâ' sadhâka. Pas bi' ghulâ du'aaghi, dhâr barokah terros sampèyan, Ma'. Rèkè'. Isi, mon bâdâ anu pas ngoca' amin cè' ranyèngnga binè'an. Ghi' buru ta' ngèdingngaghi bân, Bu'. Sandhâ enga' bâb-bâb pèssè, wah, amin cè' ulana. Sè andi' otang dhâr pona'an nèka. Masih. Dhâr lancar rejekkèna sè halal sè barokah. Sampèyan dhâr lanjhâng omor. Jhâu dhâri musibah. Jhâu dhâri bhâlâi. To-poton dhâr dhâddhi rèng molja. To-poton dhâr dhâddhi rèng bhunga dhunnya akhèrat. Samangkèn sè andi' sossa dhâr ghântèna kabhungaan. Ghu'-lagghu' dhâr ta' sèdhâ'â kecuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Kecuali bâdâ jaminan èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Bân sè salamet è mangkèn, haul mangkèn panèka, almarhum Al-Pa'i bin Ahmad, ka'dinto bân Allah Ta'ala dhâr patèngghiyâ dârâjhâddhâ. Amin. Sè pakalowar bantuan rumah mangkèn sareng Pak Ruji Purwanto dhâri ghântèna sè lebbi rajâ'ân. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Oh iyâ, Ruji rè pas atanya, "Ghulâ napa ghânjhârânna, Kè?" Mon èbâghi Pak, ghulâ ollè napa nèka, Kè? Kamma Ruji? Pak Ruji, ambi' sènè, Pak Ruji. Dâ' nèka. Nèka sampèyan kan la tor-ngator, yâ, ta' ghi' nèka? Orèng la marè dhâ'âr è bâri' sènèngan. Nèka marèn tamoy nèka, Pak Ruji, termasuk Habib, saporana, Bib. Termasuk Musleh sè neggu' mik nèka. Wa idza irtahala, mon molè marèn tamoy Ruji nè, irtahala bidzunubi ahlil manzil. Molè marèn èberkadhâ dhusana Ruji rèya. Ruji nèka kabbhi nèka bân tarètanna kabbhi la-bhâlâna bân anu kabbhi dhusana èberkadhâghi ka ghulâ bân sampèyan nèka, man. Ta' pangoca' ma' kas tentar. Ello jhâ' pas terapas. Arè ghi' koma, Lè', koma. Marèna jhân san la molè dâpa' ka parjhâlânan, dhusana Ruji sè èpatoro' panèka, fayulqa fil bahr, ka'dinto jhâ' pon pas èontallaghi ka tasè', kèng sè nyaman napa? Dhusana sè nyambi nèka pas noro' kèyan. Yâ, berarti tadâ' dhusana kabbhi rè marèna rè. Nèng Ruji tadâ' dhusana, nèng tamoy tadâ' dhusana, berarti marèn bersè dâri dhusa. Karna la bersè, lagghu' aghâbây polè. Wah, nyarè salameddhân polè, dimma nemmowa? Mon, demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bâdâ manfaatna, malar moghâ bâdâ barokahna. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.